di channel aku Amanda. Dan di video kali ini aku akan bikin slime kayak begini. Ini pakai clear pewarnanya. Ini enak banget. Tadi aku lupa nambahin hand body. Aku pakai sekarang pakai hand body lotion. Tadi aku nggak pakai hand body lotion karena ini enggak apa sih namanya, pastel ya. Namanya ini foam slime. Kalian kalau mau cara bikinnya selesai saja. Alat dan bahan yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk sama ini buat nyerok gitu lagi gitu. Terus bahannya ada lem final, bedak kalian juga pakai bedak apa aja, bisa pakai Me Baby. Terus body lotion aku pakai yang Natur jadi bisa pakai apa aja, sabun foam, filter dan air. Selesai deh. Pertama aku taruh lampu final. Maaf guys, itu ada suara aku sama mamaku lagi ngobrol di belakang. Aku pakai sedikit aja, segini. Terus kalian kasih air. Aduk. Terus kasih sabun sedikit aja, tidak banyak. Kasih gitu aja. Ini kurang sabun, aku kasih lagi sedikit. Ini sudah. Kalian kasih bedak, dikit aja. Dah. Jangan banyak. Aduk. Ini aku kasih body lotion sedikit. Oke, segitu ya. Wah, mantap. Ya, aduk. Aku kurang sabun sedikit deh. Oke. Terus kalian kasih minyak kulingernya. Maaf, ada kakakku. Kasih. Kalian juga bisa nggak pakai clear atau bisa pakai pewarna. Nanti ini akan bakal enak banget. Aduk dulu. Kalau kalian kurang kasih lagi. Ini kurang, aku tambah lagi. Aku nggak dulu. Aku udah. Slime activator. Nah, sedikit, aku pakai sedikit.
aduk, dia menggumpal, dia sudah menggumpal. Dekat kita, nanti kita tambah. Kayak masih ada di sini. Jadi dia kayak keras gitu, karena aku itu apa namanya kebanyakan itu kurang jadi sih kenapa ya, memang aku kurang clearnya. Dapet deh. Wah. So thank you banget dan nonton video aku, jangan lupa di like, subscribe, and comment. The next video, bye.